Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di Rumput Teki Channel. Kali ini kita tutorial untuk membersihkan kerak-kerak di mesin, biar nanti mesinnya bersih. Nah, ini contoh yang sudah bersih. Kita ambil yang kotor. Nah, ini mesinnya kotor ya, banyak kerak-kerak, detil, karat, dan pula bocor mesin. Nah, kita bakal bersihin dengan cairan khusus ya. Kita dibantu oleh teman kita ya. Pakai ini pembersih mesin super, nanti biar bersih semua maksimal. Jadi selain motornya enak, kalau bersih pasti tambah enak, pasti tambah nyaman. Langsung saja ini dituangkan. Ini ya. Untuk yang dalam-dalam pakai kuas, untuk yang tidak terlalu dalam pakai sikat gigi. Ini tidak perlu dicuci, langsung eksekusi saja. Ya, ini diratakan kemudian digosok-gosok ya. Untuk yang bagian luar kayak gini pakai sikat gigi, untuk yang agak dalam kita pakai kuas biar menyentuh bagian yang dalam. Untuk selah-selahnya yang ini ya. Ini kita biarkan dulu sampai dia meresap. Nanti kita gosok-gosok lagi. Jadi untuk produknya ini selain untuk kerak-kerak membandel, ini juga langsung oli langsung gugur ini. Nggak pakai lama langsung gugur. Apalagi kalau cuma tanah-tanah langsung guys, tetel. Mantul. Baik, langsung ya, bersih, kincling. Ini bekas oli, ini bekas bensin, kita coba. Langsung kita eksekusi. Wah sih, langsung ini. Biarkan selama 10 menit. Wah, istimewa banget kan? Langsung kerak-keraknya rontok. Wah, sip tenan ya guys, bersih, kincling, putih. Kincling, putih, bersih, dan kerak-kerak yang tadi nempel kayak bensin tuh hilang, yang kayak oli hilang, tanah pun langsung hilang, mudah. Tanpa harus dicuci dulu, langsung terapkan. Tadi cuma kita gunain sekitar seperempat aja, seperempat segini sudah bisa untuk satu motor. Untuk yang selah-selah dalam pakai kuas, dan untuk selah yang kecil yang di depan-depan sini bisa pakai sikat gigi. Satu botol ini bisa digunakan untuk sampai 5-6 motor ya. Jadi ini murah dan efisien. Cuma tinggal digosok, tinggal 10 menit dan bilas, hasilnya memuaskan signifikan. Jika sobat merasa masih hasilnya kurang maksimal, silahkan lakukan sekali lagi. Kemudian untuk tahap akhir harus dibilas dengan bersih. Jika perlu gunakan sabun deterjen atau sabun cair lainnya. Cairan ini cukup keras, silahkan gunakan kaos tangan dan pelindung mata jika diperlukan, dan pula jauhkan dari anak kecil. Untuk mengeliminasi karat yang terjadi pada baut, kita bisa gunakan oli mesin pada bagian-bagian baut yang diperlukan. Motor kayak gini pasti nanti yang punya bakal terkaget-kaget ya. Lihat mesinnya bersih banget. Semoga video ini bermanfaat. Rumput Teki Channel, mantap.